Halo dan selamat datang di video saya. Di video kali ini saya ada paket ini. Jadi ini saya beli alat namanya keycap spooler atau alat untuk ngambil tombol keyboard. Saya beli ini harganya kurang dari 5.000, yakni 4.900 di Shopee. Oke, langsung aja kita buka seperti apa keycap spooler yang harganya di bawah 5.000 ini. Nanti link pembelian akan saya tulis linknya di deskripsi kalau kalian juga mau beli ya. Langsung buka aja. Jadi seperti ini packingnya, simple, cuma dikasih kardus doang. Dan ya, jadi alatnya seperti ini, dan ini dipakai untuk ngambil keyboard, tombol keyboard. Langsung aja kita coba ya. Sini saya ada keyboard dari Corsair. Oke, jadi kira-kira gimana ya caranya? Mungkin gini. Kemudian ditarik. Oh ya, jadi lebih gampang ya dari mengambilnya. Cuman karena ini gesek ke keycapnya langsung, kadang malah bikin agak lecet kalau bahannya yang plastik seperti ini. Ada yang keycap spooler yang kayak dari kawat gitu, kayaknya itu lebih oke. Tapi langsung nggak apalah, kita coba. Ini kan harganya juga murah. Ini kali ya. Oke, langsung di. Oh ya, jadi lepasnya gampang, cuman jadinya kalau pakai ini enggak juga sih. Mungkin baret, cuman baret halus, dilap aja langsung hilang. Sekarang kita coba pakai keyboard yang biasa. Kalau mekanikal sih emang lebih gampang ya kalau dilepas pasang. Kita coba yang pakai keyboard biasa. Di sini saya ada keyboard merek Microsoft. Apakah bisa? Ya, bisa ya. Jadi keycap spooler ini walaupun harganya murah, tapi bisa untuk mengambil tombol keyboard. Cuman kalau yang ini karena dia paten ya, ini nggak terlalu banyak berubah, kurang terlentur. Jadi kalau mau lepas, ini didorong, nah ini geser ke tombolnya. Kita pasang lagi. Oke, jadi alat ini bisa dipakai untuk melepas keyboard, tombol keyboard. Harganya juga murah, saya beli cuman 4.900, kurang dari 5.000. Cuman kekurangannya kalau mau pakai ini, dia nggak bisa disesuaikan ininya, lebar jarak ini ya. Jadi mau nggak mau tombolnya akan tergeser ke gores ya. Nah, seperti yang bisa kalian lihat, mungkin ini ada sedikit goresan. Tergantung. Jadi kalau kalian sayang sama keycapsnya, mending pakai keycap spooler yang harganya lebih mahal, yang kayak dari kawat itu kayaknya lebih safety. Tapi kalau kalian punya keyboard yang biasa aja, pingin dibersihin, misalnya pingin dilepasin semua, pakai ini pun sudah cukup. Oke, saya kira itu. Terima kasih udah nonton video ini, dan sampai jumpa di video-video saya selanjutnya. Nanti link pembelian akan saya tulis linknya di deskripsi. Oke, terima kasih.